Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тума пуҫланӑранпа кӑҫалхи юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче 80 ҫул ҫитет. Окопсем чавма кунсерен вӑтамран 100 000 ҫын хутшӑннӑ. Тылра ӗҫленӗ паттӑрсен речӗ ҫулсерен сайраланса пырать. Вӗсем паян йышлах юлман. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Карапаш ялӗнче пурӑнакан Анна Рыбакова та вӑрҫӑ ҫулӗсенче Хусан хӳтӗлев чиккине ҫӗкленӗ. Кинемей ҫак кунсенче 100 ҫул тултарчӗ. Унпа Алексей Зотиков тӗл пулчӗ. Карапаш ял тӑрӑхӗнчи чи аслӑ та сумлӑ ҫынна саламлама ял-йыш пухӑннӑ. Кунти культура ҫуртӗнчи ентеш фольклор ушкӑнӗ ӗлӗкхи юрӑсем шантарса саламларӗ. 100 ҫула ҫитетӗп тесе нихӑҫан та шутламан, тет тыл ӗҫченӗ. Пурӑнас ҫавӑн пек пурӑннӑ ҫаплах. Унта-кунта ӗҫлен килте кайсан. Анна Рыбакова ҫак ялтах ҫуралнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗнипе тӑватӑ йӑмӑкӗ тӑлӑха юлнӑ. Анна Афанасьевна чи асли пулнӑ май кӗҫӗннисене хӑйӗн ҫунатти айне илнӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ вӑхӑтра вӑл колхоз уй-хирӗнче ӗҫленӗ. Тӑшман Мускав патнелле ҫывхарнӑ май хӳтӗлев чикки чавма янӑ ӑна. Кунӗпе чаваттӑм, каҫ пулсан тӑван яла таврӑнаттӑм. Йӑмӑксене ҫӗтӗлнӗ ҫӑпатисене саплаттӑм. Ирхине тул ҫутӑличченех каялла окоп чавма каяттӑм. Вӑл пирӗн ялтан аякра мар вырнаҫнӑ. Ҫапларах аса илет кинеми вӑл вӑхӑта. Тупайсенчен аякрахчӗ, аякра марччӗ. Тупайсем кунта ҫапларахчӗ. Кӗреҫепе ӳкеттӗмӗр эпир. Арҫын ачасем ӳкетчӗҫ, каллах кӗреҫесемпе ӳкетчӗҫ. Эпир кӗреҫепе ҫыхытнӑ ача-пӑча ҫеҫ. Шартлама сивве пӑхмасӑр, выҫӑ пулнине уямасӑр чӑваш халӑхӗ сыхлӑх чиккисене ҫӗкленӗ. Виҫӗ уйӑх кӗреҫе алран каймарӗ. Миҫе кубла метр ҫӗр йӑтса ывӑтман-ши, тет Анна Афанасьевна. Окоп чавса пӗтерсен каллех колхоз уй-хирӗнче ӗҫленӗ. Хам пурнӑҫра нушине сахал мар куртӑм. Ҫапах та Турри кун ҫулне хӗрхенмен маншӑн, тет Анна аппа. Ялта ҫапла чӗнеҫҫӗ сумлӑ ватӑна. Халӗ Анна Афанасьевна хӗрӗн ҫемйипе пурӑнать. Икӗ мӑнук, тӑватӑ кӗҫӗн мӑнук, пӗр кӗҫӗн-кӗҫӗн мӑнук пурӑнма вӑй-хал параҫҫӗ ӑна. Вӗсем ҫине пӑхса чунӗ савӑннине палӑртать ӗмӗр пурӑнакан кинемей. Саламлатпӑр! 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 Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин.